warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tudkhiluna ilal jannah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhan nasu, ittabi'ul ulama, fa innahu sirajud dunya wa masabihul akhirah." Haba ureuëng tuha Aceh, akhé jameun gadôh tuak, soh meuseujid ngon meunasah rata sagoe, nyang na ramé bak dua teumpat, bak jamu madat geulandang tajoe. Rugoe bak padé meunyoe tan asoe, rugoe bak pajoe gapeuh jih hana, rugoe peumuda dan peumudi ureuëng tuha nyang han tem meurunoe iéleumé agama, óh akhé dudoe udeb lam hina. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ureuëng syiek lôn hamba Allah nyang berbahagia, bandum jileh pujoe geutanyoe puwoe ukeue Po teu Allah Subhanahu wa Taala, nyang makna Allah nibak malam nyang meutuwah nyoe mantong geubri rahmat dan nikmat keupada geutanyoe, nikmat nyang paleng rayeuk, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Jadi, keu daripada nyan, seulaweuet dan saleuem saban saré geutanyoe puwoe keu leumô nyang mulia, junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad yang telah meutarék umat daripada alam jahiliyah kepada alam yang berislamiyah, ka lheueh geutarék umat daripada alam yang menyembah patung berhala untuk geuba umat untuk menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah berbahagia, pasukan nyang dék akan menang apabila geubantu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka insya Allah, uroe nyoe mak ngon ayah, Aceh, Partai Aceh, terutama Mualem Muzakir Manaf, nombor limong, peuet boh, peuet boh, limong boh kandidat laén seurang Mualem nyoe. Bermacam bentuk dipeugöt, termasuk Bang Runci Geulayong, Zaini Abdullah, saboh, saboh partai, termasuk Apa Karya, termasuk Irwandi Yusuf, dan kandidat-kandidat laén lawan Mualem ramé-ramé. Bagaimana caranya Mualem meutalô? Insya Allah, Mualem nombor limong dan Yang Mulia Teungku Rocky nombor dua di Aceh Tamu. Insya Allah, geubantu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan na kandidat laén nyang ingin khianat Mualem, nyang ingin khianat Rocky, insya Allah kandidat nyan geupeuhancô oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Mualem, lôn saboh peuristiwa nyang langsong lôn ngieng lôn. Geubri keuleubèhan lé Allah. Uroe tarek Neubui di Banda Aceh. Uroe tarek Neubui di Banda Aceh, peuristiwa paleng ajaéb tu. Lôn ék saboh moto ngon Mualem. TA Khalid, Mualem nyang ba moto Basri tu. Geukheun lé Mualem karab troh bak Simpang Limong. Troh Simpang Limong, keuneuk tamong bak kantô DPR. Geukheun lé Mualem bak lôn, "Abon, peue na Mualem?" "Neumeudoa keu lôn hai Abon, buroh tajeuet limong-limong lé Allah nyoe." Göt Mualem bak lôn. Insya Allah Mualem, deungon neuteuken Ahlussunnah wal Jamaah bak makam Syiah Kuala, di makam aulia Allah, meureutôh droe ulama, meuploh ribèe droe santriwati di seluruh Aceh. Droeneuh teuken Ahlussunnah wal Jamaah bak makam Syiah Kuala, cukôp ikhlas lôn ngieng wajah droeneuh. Insya Allah droeneuh uroe nyoe meuteumé limong. Amin keu Mualem. Amin. Amin. Ka jikan. Nyoe kisah nyata. Lepas tu, saja Mualem, walaupun Nabi itu memang. Nah, tapi lôn, itu pun dari luar Aceh, lôn paling tahu Mualem. Tu keunan, Mualem sipul lôn. Lagèe nyan neutamong kantô DPR, droeneuh neukheun beutôi jak. Keupeue, Bang? Neubaca bismillah, undang kau. Keupeue, Bang? Hana payah keupeue, neubaca batong nyan ka na imeum lôn. Lôn trép jak beuet. Geutong sai na, pura-pura katée aki, bèk puji that deuh bai lôn. Pura-pura katée that aki baru anda. Uma katée that aki kita. Bak Khalid, udah pun Khalid. Uma katée that aki. Saya ada kuah ya, coba di PRPA. Maka malèe neukheun zaki ganteng that. Ha, malèe neukheun tu puncak macam. Neukheun bismillah ureueng lakoe. Nyan mantong neukheun. Kamoe boleh dalam. Tu dalam. Bungi lah malèe. Malèe ka susah ni. Wahai lôn, watèe geucok neupéh mata malèe lôn. Keupeue péh dapot di luwa bah mantong. Neuisyarat na ulama sajan lôn. Bina buya-buya nyang hana lé, dak buya-buya, buya-buya pati ulama-ulama besar di Aceh, neupéh mata isyarat. Seolah-olah kau jaroe droe nyang cok nyang ulama, cok. Neukheun bismillah, cok. Watèe geucok tu, watèe geuka pah lima limong. Abi. Nyoe lé. Pah lima limong. Cok lagi, ada buatan, ada wali tu. Pah lima limong. Maka lôn lam pidato na bahan bak lôn. Malém Panglima Aceh Merdeka. Hana meunyoe geucok nyan, meunyoe rhot keu malém di Boisa, hana pangsa. Meunyoe malém geucok di Boisa, hana lam donya pang dua. Meunyoe malém geucok di Boisa, hana lam donya pang lhèe. Meunyoe malém geucok di Boisa, hana lam donya pang peuet. Meunyoe malém geucok di Boisa, hana lam donya pang nam. Nam, nam, bai beudai. Tapi alhamdulillah, malém geucok di Boisa limong. Berarti gobnyan pangli. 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 Pakon lôn geucok? Karena doa ula. Alhamdulillah. Mak ngon ayah geutanyoe meucinta bak ulama. Uroe nyoe 99,9 persen ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah na di likot malém, na di likot Pantai Aceh. Nyoe nyang paleng yo nanggroe-nanggroe luwa. Lôn mak ayah salah sidroe ureueng nyang terlibat dalam perdamaian di Helsinki. Lôn ureueng terlibat langsung uleh. Lôn saksikan langsung di Helsinki, Finlandia. Padum-padum goe dialog di Helsinki, na roh lôn, kon roh lôn aneuk roh lam kawan nyan. Watèe teuken nyan roh lôn, kon roh lôn teuken, roh lam kawan gak delegasi gak. Dari Aceh lôn sidroe jak. Di sinoe awai na jak beudôh-beudôh laén. Hai. Insya Allah Aceh dalam watèe nyang hana trép-trép geubri keumeunangan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh sabab nyan, talakèe doa bak Allah Subhanahu wa Taala, Mualem tanggai 15 nyoe. Geutanyoe nyang na rakyat Aceh, nyang na di Aceh Timu, inong dan agam, nyang ka wajéb peumiléh, dan geutanyoe bèk na golput. Teubiet banmandum. Meunyoe sayang keu Mualem, meunyoe sayang keu Teungku Rocky, adék-adék lôn nyang SMA ka glah lhèe, nyang wajéb aneuk inong aneuk agam, nyang ka jak sikula SMA man glah lhèe, nyan ka wajéb peumiléh bak dayah nyang berbahagia. Adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, bèk neuéh rumoh, neuteubiet bak TPS, 14 uroe teuk. Neucok bak numeur 5 tingkat Provinsi Aceh dan numeur 2 tingkat, yaitu dua, yaitu Aceh Timur, Teungku Rocky. Hidup Mualem! Hidup Rocky! Hidup Limong! Hidup dua-dua! Insya Allah, beliau Mualem ya Allah, lagi doa Allah. Dan insya Allah, geubri meunang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, MoU Helsinki nyoe akan tateupat banmandum. Ureueng sidroe hamba Allah nyang berbahagia. Uroe nyoe macam fitnah lam nanggroe. Ipeugah ka jijek-jek lagèe Teungku Rocky peugah meunoe, pat janji Mualem ngon zikir awai, péng juta, saboh kata, bèk baca, baca zikir, baca bawe. Geupeugah lé Mualem, watèe zikir awai lôn roh keumbali. Uroe nyoe Dokto Ghani ka geupanco lé lembaga sapeue han deungoe. Peue nyang geupeugah lé Mualem sapeue han deungoe lé. Geupeugah lé Mualem awai watèe geupanyo zikir, Zaini dan Muzakir, insya Allah, meunyoe 70 persen pembagian migas, minyak dan gas Aceh ka jijok 70 persen keu Aceh, 30 persen keu Jakarta, apabila kanun migas, minyak dan gas ka selesai antara Aceh dengan Jakarta, 70 persen keu Aceh, 30 persen keu Jakarta. Insya Allah, seluruh rakyat Aceh, ubena KK di Aceh, satu KK mendapat péng, meuteumeung péng sejuta rupiah. Uroe nyoe mak ngon ayah, ateueh 70 persen, meusikhan persen gohlom jijok lé pemerintah Republik Indonesia. Maka oleh sebab nyan, mak ngon ayah berbahagia, talakèe doa bak Allah Subhanahu wa Taala, Geutanyoe ureuëng Aceh Timu, khususnya dan meusaboh Aceh. Geutanyoe bék salah piléh, bék salah iktikeuet, dan bék salah jalan. Insya Allah, bak tanggai 15 padub uroe teuk nyoe, talakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala, Mualem 55 beugeubi meunang lé Allah Subhanahu wa Taala, dan Teungku Rocky 52 beugeubi meunang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ureuëng hamba Allah yang berbahagia, insya Allah geutanyoe seluruh KPA, KPA. Lé malam nyoe seunang até. Lôn deungoe, lôn ngieng sidroe ureuëng meunoe, anggota daripada NEKTU ka keumbali keupada PA. Nyoe salah saboh rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah dalam watée nyang hana lé, malam nyoe, malam nyoe ayo lôn peugah bak Mualem. Anggota pemenangan Irwandi Yusuf di Nagan Raya, 90% jiwoe bak Mualem. Pakon jiwoe bak Mualem? Gara-gara debat kandidat baroe. Gara-gara debat kandidat baroe Teungku nyang saléng patah. Watée Apa Karya geuteumanyong bak Irwandi masalah JKA. Watée geutanyong bak Irwandi masalah JKA, Irwandi Yusuf hana kontrol Teungku. Lagée emosi, lôn dikeue, lôn bak keuluwa Teungku. Hana emosi. Peue jaweueb lé Irwandi? Hai Apa Karya, ilôn tingkat JKA jipeupeugah. Idroeneuh muaneuëk jipeupeugah. Nyoe paléng patah Teungku. Maka oleh sebab nyan, Bang Ayah, gadôh simpati ureuëng. Ban saboh Aceh. Arya lom nyang paléng patah lom. Ibrah lé Irwandi Yusuf baroe bak debat kandidat. Nyoe kon lôn peugah. Bantu TV dan ngieng ureuëng. Bahwa JKA nyan geutanyoe ka lheueh Bang Ayah, makna JKA, jalan kereta api. Apa dah, dulu dulu ya, tampok-tampok dia. Dah, tampok. Makna JKA keu Bang Ayah, jalan kereta api. Peue jaweueb lé Irwandi? JKA nyoe soe peugah keu Bang Ayah? Soe tukang jih JKA nyan? Peue jaweueb Irwandi? Bahwa JKA nyan daripada PA. Watée PA sapat ngon lôn, nyan JKA nyan dari Partai Aceh. Kalau ka meuramah lôn bantu ini. Nah, baroe kon dipeugah dari jih Teungku, insya Allah uroe nyoe JKA seluruh Aceh nyan dari Partai Aceh. Maka oleh sebab nyan, ureuëng sidon hamba Allah yang berbahagia, nyang na di Aceh Timu nyoe, insya Allah meunurot lôn pantau, Aceh Timu 80%. Insya Allah Teungku Rocky geubri meunang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. 80, tingkat uroe nyoe grafik di lapangan lôn nanti nunggu. Grafik di lapangan di Aceh Timu, tingkat tanggai situ mungkin ka itong 90%. Amin. Nah, grafik di lapangan, yaitu politik. Insya Allah, Teungku Rocky 90% meunang di Aceh Timu. Mualem pun di Aceh Timu dan seluruh Aceh. Insya Allah, Mualem seluruh Aceh akan meunang 72%. Geubri meunang lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon lôn meunang? Surya Paloh, baroe kon dukung Tarmidi Karim. Walaupun secara partai hana jicabut hukuman salah, uroe nyoe Surya Paloh diperintahkan awak Nasdem seluruh Aceh, termasuk Zaini Jalil, ubena anggota Nasdem seluruh Aceh, iyue peumeunang Mualem Muzakir Manaf. Malam baroe, malam baroe, Partai PAN, Partai PAN di bawah Zulkifli Hasan, Ketua DPR Indonesia, Ketua DPR, Ketua MPR, Ketua MPR Indonesia, ka balek, dicabut dukungan bak Tarmidi Karim. PAN baroe kon didukung Tarmidi Karim, uroe nyoe ka jiteken surat Ketua DPP PAN tingkat nasional Jakarta dan Ketua DPW PAN Bapak Anwar di Banda Aceh, uroe nyoe ka jicabut dukungan, didukung Mualem Muzakir Manaf. Nyang keudua, nyang keulhèe, Partai Hanura. Partai Hanura baroe kon didukung Tarmidi Karim, uroe nyoe jicabut, yaitu Mak ngon Ayah berbahagia didukung Mualem. Partai PKBI, Partai PKBI baroe kon didukung Irwandi Yusuf, uroe nyoe jicabut, didukung Mualem Muzakir Manaf. Maka alhamdulillah, Mak ngon Ayah, deungon doa para ulama-ulama, deungon doa ureueng syuhada-syuhada di Aceh, insya Allah Mualem 55 dan kandidat laén nyang na keu-keu, insya Allah Mualem 55 geubri meunang lé Allah Subhanahu wa Taala, dan 52 Teungku Rocky di Aceh Timu pun geubri meunang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala. Oleh sebab nyan, adik-adik lôn, saudara-saudara lôn, nyang na bak PA dan KPA, dan nyang anggota Gerakan Aceh Merdeka baroe kon, mungkin ka salah sidikit. Ka meucawa-cawa pikiran. Wow. Wow. Hina Teungku, hana puji, hina. Nyoe na peutinggi GAM, hana ubah ureueng. Peutinggi GAM Aceh na padub-padub woe nyoe. Meuploh goe lakèe woe bak Mualem, keu Mualem. Keu Mualem ka jitawoe kah. Gara-gara tawoe kah, putôh bèk tinggai laén. Nyang ka lakèe woe nyoe padub goe. Malam keu Mualem, tapi lôn tipu nyang cinta keu Mualem. Kon lôn puja Mualem nyoe. Lôn toe ngon Mualem, salah sidroe peumimpin Mualem, gobnyan hantom peureunah geutinggai geuraya. Bunoe ék sibuk Mualem, han geutinggai geuraya. Beu ék sibuk Mualem, hantom geuseumayang hana geubunoe. Dan Mualem seuréng ngon lôn, ho jak mantong seumayang Isya poh 2 malam. Geupiôh Teungku sampoe jak ateueh rumoh. Taat keu Allah. Dan Mualem hantom geukheun keu gob. Hantom geukheun keu gob. Dan gobnyan taat that keu Allah Subhanahu wa Taala. Dan gobnyan cukup sayang keu ulama. Dan gobnyan cukup sayang keupada Ahlussunnah wal Jamaah. Dan Mualem hana sifeuet sombong. Gobnyan hana sifeuet sombong. Dia jak-jak mati rumoh bu kecil, mati galak baju. Dan sapeue hana beu mubeu lé ureueng. Dan ureueng taat beurama. Dan aneuk-aneuk tanyoe nyang muda-muda, adik-adik nyoe nyang muda-muda, gata beujeuet pemuda nyang taat kepada Allah, beujeuet pemuda nyang bela agama Allah, beujeuet pemuda nyang bela Partai Aceh, beujeuet pemuda nyang bela agama Allah, beujeuet pemuda nyang bela agama Allah, beujeuet pemuda nyang bela ulama-ulama. Nyoe insya Allah, meunyoe pemuda-pemuda, pemudi-pemudi ka göt, insya Allah, nanggroe nyoe geubri keumeunangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nan mantong, yaitu tausiah bacut teuh dan tapeugah peujuangan bacut teuh kana hék that. Leubeh nan tuan lakèe meu'ah dan tanggai 6, uroe Senin, Mualem dan ureueng komando pusat di Tiro akan hadir keunoe u Aceh Timu Meureudu. Tapeubirah Aceh Timu. Hidup Mualem! Hidup Mualem! Hidup Mualem! Hidup Mualem! Hidup Mualem! Pasangan Harsyah jeuet tabanggakan, le that keumajuan nyang ka geupeuhase. Di gob laén ulèe ngon waki meumat-mat barang, pasangan tauladan Bupati Rocky. Pasangan ceubeuh, pasangan peujuang, sabilong sajan alim ulama, sabilong hidayah dalam ridha Tuhan, beurambah di jalan bahagia. Aceh Timu, bereh.